ជំរាបសួរដល់បងប្អូនដែលរៀននៅសាលាខេអេចា៎ឥឡូវយើងបានជួបគ្នាជាមួយនឹងការរៀនមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាសម្រាប់ថ្នាក់ទី7ចា៎គេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងបញ្ចប់នៅមេរៀនទី2របស់យើងចា៎តួចែកនិងពហុគុណចា៎យើងបញ្ចប់នៅត្រឹមចំណុចទី6ចា៎ពហុគុណរួមតូចបំផុតតើនៅចំណុចទី5យើងបានស្គាល់អំពីតួចែករួមធំបំផុតឬក៏យើងហៅថា រកបំបញ្ញាជំនួសជាផលគុណកណ្ដាលបឋមរួចហើយជ្រើសរើសកណ្ដាលបឋមរួមដែលមានលេខទូសន្ធតូចជាងគេចាហើយគុណជាមួយនឹងកណ្ដាលរួមដែលមានលេខទូសន្ធតូចជាងគេទៀតចាអញ្ចឹងឥឡូវយើងនឹងស្គាល់បន្ថែមទៀតនៅពហុគុណរួមតូចបំផុតវិញម្ដងថាតើពហុគុណរួមតូចបំផុតនោះគេមានលក្ខណៈបែបណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងមកឧទាហរណ៍ដល់គ្នាណាតើចាឧទាហរណ៍ទី1ចាគេថារកពហុគុណរួមតូចបំផុតនៃ6និង8ចាអញ្ចឹង គេឲ្យយើងរកពហុគុណរួមតូចបំផុតចាអញ្ចឹងពហុគុណមានន័យថាឧទាហរណ៍ពហុគុណនៃ6គឺជាផលគុណនៃចំនួនឬក៏ជាមេលេខគុណនៃ6មានថាមេលេខគុណនៃ6ឧទាហរណ៍ថា6ម្ដង6ពីរដង12 6៣ដង18ចឹងទៅវាបានអត់តោះអូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងចាប់ដើមរកពហុគុណនៃ6អញ្ចឹងនេះបានពហុគុណនៃ6មាន ចាពហុគុណនៃ6មានបានណាចាអញ្ចឹងគឺជាការសូមមេលេខមានមេលេខ6នឹងឯងមាន6ម្ដង6 6 2ដង12 6 3ដង13 6 4ដង18 6 3ដង18 6 4ដង20 6 5ដង30ហើយមានច្រើនទៀតយើងរាប់អត់ហើយណាចាប់6ដង10 20ដង30ដងអញ្ចឹងទៅវាបានអត់អញ្ចឹងយើងសរសេរអត់យើងដាក់ចុចចុចមកណាតោះឥឡូវពហុគុណនៃ 8 ដងចុះពហុគុណនៃ8មានចា8ដង8 8ដង13 8ដង24 8 4ដង32 8 5ដង43 6ដង38អញ្ចឹងមកអញ្ចឹងមានរហូតណាចាតោះអូខេអញ្ចឹង ចំនួន1 2និង5ហើយអញ្ចឹងយើងបន្តមកយើងត្រូវជ្រើសរើសពហុគុណរួមអញ្ចឹងនិយាយមើលតើចំនួនណាជាពហុគុណរួមអញ្ចឹងរួមមានន័យថាមាន8 16 18 21 24 24ចាឃើញអញ្ចឹងយើងឃើញហើយចានិយាយថា ជាពហុគុណដែររួមតូចបំផុតចា៎អញ្ចឹងយើងបានពហុគុណរួមតូចបំផុត6និង8គឺ24ចា៎អូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលទៅឧទាហរណ៍ទី2បន្ថែមទៀតចា៎រកពហុគុណរួមតូចបំផុតនៃ16បំផុត4និង36មានរហូតដល់ 3 6មានរហូតដល់ 3 ចំនួនអញ្ចឹងយើងរកដូចគ្នាដែរគាត់ថាយើងរករកដល់3ចំនួនប៉ុន្តែអ្នកគ្រូនឹងប្រើរបៀបរក4 ផ្សេងទៀតណាចាអញ្ចឹងរបៀបរកគឺយើងបំបែកវាជាផលគុណកណ្ដាលបឋមអញ្ចឹងគេបានគេបានដល់8ចាយើងបំបែកទៅស្មើនឹង3ហើយ24ស្មើនឹង3ហើយ31ដូចគ្នាដែរណាចាអញ្ចឹងគេបានដល់8យើងយកមកបំបែកមកគេបានដល់8ចាញ់2បាន9ចាញ់3បាន3ចាញ់3បាន1 ចឹង12ដែរ4 4 2ដង18 24ចាញ់នឹង2បាន12ចាញ់2បាន6ចាញ់2បាន3ចាញ់3បាន1អញ្ចឹងពុំ24ស្មើ2ស្មើ4 2 3គុណនឹង3 2 ស្មើ4 2 ដង4 4 ដង8 8ដង21ស្មើណា36 យើងធ្វើដូចគ្នាមកយើងចែកនឹង2មកបានដល់8ចែក2មកបាន9ចែក3បាន3ចែក3បាន1អញ្ចឹង36ស្មើនឹង2 2 គុណនឹង2សំទុកចែក គុណនឹង3 2 ចា2 2 3 4 5 6ចាស្មើខាងមុខណាតោះអូខេអញ្ចឹងក្រោយពីបំបញ្ជាផលគុណកតាបឋមហើយ
cứ dương trời cho nên rừng cả ta và thầm rúa là miến thì nhị từ xoắn nó cứ thông chính dương cho nên cả ta và thầm rúa là miến thì từ xoắn thông chính kế và dô từ con cho mình cả ta và thầm là mình luôn xây tiệt chả thì chắc như ban này chả mấy ok chắc bao nhiêu cứ dương cho nên cả ta và thầm rúa là miến thì từ xoắn thông chỉ kèm được đầu đi pi sự còn muối pi sự còn pi pi sự còn bảy chứ mình dùng pi sai còn bảy là nấy mình pi bảy cả đấy bảy sự còn muối bảy cả đấy chứ mình còn được bảy cả bảy cả đấy chứ mà mắc bảy cả đấy bảy còn nữa sống tổng bảy pi kíp chả còn bảy còn nữa còn buồn bảy còn đó mà nữa chất sắc pi chả chất như thế khác và một con không tàu tổng hot này chỉ luôn được bảy nữa cứ và sao bây giờ mình xây bằng lại tăng lên tới nè là không được đo chụp luôn chất sắc pi cho chả thành tè nè chả chất như phơi tan được cái pi nhất lươn chim được cái pi mùi chả thì quả dầu vi màu quả chứ không còn cả ta bạch thầm hết nên cho nên cả ta bạch thầm luôn đang nhìn được xoắn thông chính thế hay con chụp luôn cả ta bạch thầm mình luôn xây tiền anh ấy thì miên à rùm tất ngón hai bữa sân để dưỡng miên cho là cái này con nâng bày tiền thì có con nâng phạm chất nhưng thật dụng chủ môn tất ngón ít con thay một phạm tiền chất cao rô một hộp quân cứ không thì tôi cháy cái lại nâng tôi cháy cái vô tay cả ta mà thông để rùm đế hói vô xoay con tàu tiền thì tập mềm tập hộp quân cái vô tay cả ta mà thông rúm nâng rúm con chống nỉ hà rúm cứ cái vô xoay con thỏng về hình chất xoay con tàu chỉ kết cứ mùi cái này cái vô ăn xoay con bày đó nói tạo thể chất như ba p c ẩm mẹ hủ côn luôn tàu bằng thuật nấy đọc bằng bấy một thầy muốn nâng xa một buổi mà nâng chất sắp tì chà kể chất ngày nhất cái lưu trên bằng thái tiết ẩm bí chá rô mẹ hủ côn luôn tàu bằng thuật chà kể chất thang nít như chi lùng hạt bạn trả rô và hút quân luôn tờ gặp hót lấy sàn bác nâng rồi bọc hấy chất sắp bọc hay muối nâng mạng muối có sàn muốn mua rồi bọc hấy nâng bì rồi sàn sắp bạc trả chứ trong một trọng này video cứ mình lùng hạt xong đó bọc hạt phơ vật hàng tiền trả cơ đập xí cứ bạc đi hai cứ thời gian phơ lùng hạt tâm chạp chạy này nói tỏ ok chân là lớn trả video bọc dân cứ bạc đọc tìm cho thấy hay mê linh tìm bì bọc dân còn một trọng phần nâng tài chứ bộ ra nhờ bọc hạt phơ lùng hạt chạp bì chúng ta tìm mùi bỏ dân lãng quên mà nát đầm bầy dân start cho mùi nâng mê riêng bỏ dân cho mùi nâng lùng hạt bỏ dân chả khi dân được bắt đầu trong khi nơi video cả hoàn tiết hay xong thay tâm xong khi bạn làm bài tạo khí nát hay đi cùng xong thông tin bạn chụp bụi dân chạm chạm ở phần trang xong dùm liếm liếm